Tūranga FM Parakuihi Show online with Mātai and Rāhia, tomo mai, he wera te kai. 91.7 ki te iarere, 91.7 ki te ipurangi, Tūranga FM Parakuihi Show back on air and online with Mātai and Rāhia. Ata mārie hika mā, ko te rā tuatahi tēnei o Hōngongoi. Last night was another episode of East Coast Rising and if you missed it, I recommend catching up on it on demand. Catching up on it. Yeah, catching up on it. Tika. Just needed to check your English. It's very good. Thank well you. done. Speaking of rugby, the Poverty Bay competition continues on tomorrow. Now, this Saturday, Ngātapa plays High School Old Boys at Patutahi. Old Boys, oh, Old Boys, OBM, sorry. Yeah, Might be Old some Boys in Marist. there. Yeah, Old Boys Marist, that's Yeah. what I meant. I was just checking you were listening. They play Pirates at the Oval and Waikohu play YMP out at Te Karaka. All games are at 2:45pm tomorrow afternoon. Right, from a physical game to a mental game. We change gears and take a look at the game of kings, ara, chess. Recently, there was a chess tournament at Gisborne Girls High School and I went along to check it out and the talent. Okay. Yeah, check. Oh, check out, right, Yeah. yes, checkmate. But before we get to that, to the king story, here's our Kaitimo Queen with local news. Taioro. Ngā tai pitopito o te Tairāwhiti. Mōrena e hika mā, e ono ngā rōpū whai oranga kua whai moni āwhina nō Trust Tairāwhiti. I waenga i te māpūrā ko te rōpū o Gisborne Board Riders, 120,000 tāra kua whakawātea mā rātou mō te kaupapa e kīia nei ko Surf for Life. Ka whakaako i te reti moana ki Tokomaru, Waipiro me Wharekāhika. Ānui ake i te 100 tāngata i whakarauika atu ki te moana o Midway, ki reira kohikohi ai te rāpihi. Tata ki te kotahi tana te taumaha o te rāpihi i kohia e ngā kaitautoko tamariki mai pakeke mai, i kohi rāpihi mai Midway, tae rawa ake ki te waha o te awa o Waipāwa. A kāti, koirā ngā kaitimoa parakuihi ko Rāhia Tumutumu ahau, Ata Mārie. Parakuihi tahi ki a Mātai rāua ko Rāhia, 91.7 on air and online. Tēnā koe, Rāhia. Thank you. Hey, do you know how to play chess? I kind of do. I do chess at Gizzy Muscle on Mondays. I do bench press, incline press, cable flies. I'm not talking about your chesticles. I'm talking about one of the oldest games in the world, chess. Oh, chess. Yeah, Yes, like in chess. The Dark Horse starring Cliff Curtis. Not chest. Yeah, chess. Anyway. Haere tonu. I recently visited Gisborne Girls High School to observe the chess champions of tomorrow in a school tournament, and there is some great talent here in Te Tairāwhiti. E ki, e ki. Well, let's chess it out. Kei konei hau me taku kotahi, kei taku kura o mua, so I'm here at my old stomping ground of Gisborne Girls High School. I used to eat my lunch over here. We're here for the Tairāwhiti Regional Chess Competition. Now kura from all over the Tairāwhiti have come here ki te whakataetae atu, and one school, kua hara mai i Tawhiti, Kawakawa mai Tawhiti, are all the way from Hicks Bay. They've come here to play chess. So we're going to go and tūtaki atu ki a rātou. Let's go. Anā, kei taku taha i nāianei ko Tikirau, he tauira nō Kawakawa mai Tawhiti, tēnā koe. Kia ora. Nā, ka haramai koutou ki Tūranga mō ngā momo hākinakina, engari kei konei koutou ki te tākaro i te, he aha te kupu Māori mō te chess? Whai kingi. Whai kingi. O whakaaro mō tēnei momo hākinakina? He hākina me he wheako pai nā te mea he wero ki te hinengaro, ka peka mai ētahi tangata mai Eastern Knights kia whakaako i tēnei kēmu ki a mātou a Kawakawa. He kēmu pai nā te mea whakaae koe ki te haere ki runga haerenga ki tō hoa me te ako he mea hou. Okay, so I have Zoe Henderson with me now. She's also my best friend, but she's also um, ko te kaiako ia i Kawakawa Mai Tawhiti. Morena kōka. Morena. So um, I was just speaking to one of the students about, you know, coming to Gisborne all the way from Hicks Bay, because it is far away, but there's an important um, reason why you guys come to town, right? It's not just because of chess, because you guys do come um, all the time for different sports. Uh, yeah, um, even though we live rurally, uh, we try not to let travel um, be a barrier for us. So we try to uh, get the kids to experience as many things as possible. And uh, most of those kaupapa are based here in Turanga. Yeah. You guys do the kilometres though, eh? Yeah, we do. We do a lot of kilometres, but um, uh, the kids are used to it. Yeah, I want to go and have a game. Do you have any tips or tricks for me? Do you know how to play? Uh, I know how to play, but I'm really basic. Um, my students will beat me by far. Okay, kei konei ahau, kei te noho, ki te tēpu, kei te tākaro ki a Zion nō Kawakawa Mai Tawhiti. Yeah, we're just gonna wing it, e te iwi. I haven't played since school, probably since Zion's age. E hia o tau? Um, 11. Let's go. Um, kia ngāwari, ne? Kia ngāwari. Ai. So today, um, our tamariki partake in the Tairāwhiti Chess Regionals, and then after this we head straight over to um, Tough Guy, Tough Girl in Tauranga. So yeah, it's really important for our kura to get, expose our kids to all those opportunities. You were right, Rahia. Te Karawatu Taha, got some talented tamariki and rangatahi there. Yeah. I even got smashed by one, but I made Dexter cut. Oh, did they edit it down Yeah. to make you look like you were? Yeah, because I got smashed. Anyway, my Boo Boys is looking forward to our next story. Oh yes, he'll be totally excited. Kare kore hīkaka ana tana ngākau i te mea hei te wiki e tū mai nei ka kake ia ki runga i te pahi o Pāpā Lindsay. Next week, we join the Whānau Show's Lindsay Henare, but not on the Whānau Show, which is every Saturday and Sunday on Turanga FM. From 6 till midnight. No, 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 no. Not the Whānau Show. We're going to join Pāpā Lindsay when he is doing his other job as a bus driver right here in Tūranganui-a-Kiwa. So don't you miss the bus. Follow us on Turanga FM Media and you'll catch up with that story next Thursday on our very own Papa Lindsay Henare. But for now, have a wonderful weekend. Be safe, be kind. And if you catch the bus with Papa Lindsay, say, Kia ora Papa Lindsay. Hei konā. Parakuihi tahi ki a Mātai rāua ko Rāhia, 91.7 on air and online.